Saluton kai bonvenon al nia lunda Zamenhofa medito. Mi volas comenzi kun vi la semainon per vortoi kiuin Zamenhof scribis en la okazo de la nova jaro 1891 do nur kvar jaro in ekde la ek apero de Esperanto. Sur la pagio de la esperantisto la unua revuo. Mi legos el pagio octec sep. Kai shainas che kelkai amico ed esperanto iam tiam post quariaroi comencis mal esperi pri la successo della tuta afero. Kai do, li scribas la sequon. La gravezza di nia fero estas nia fera shildo, cae laborado, constantezzo cae pazienzo. Pazienzo, constantezzo cae laborado. Constantezzo, laborado cae pazienzo estas la fortoi. Per kiwi, in devas venci, se ecch granda parto della nun disciutata semo shainas perdata. Al diversai personoi, al cui nia celo shainas ne atingebla, ni povas diri che nenio en la mondo estas ne atingebla por collecto da persone e cui, consciente la tutan gravezzon de sia afero, decidis malgrau ciui circonstanzoi neniam riposi, gis ili venos alla celo. Laborado, constantezzo, pazienzo. Tre gravi vortoi per cui mi volas mediti con vi. Char ni vivas crisan iaron, malfacilan pocon, cae quelcfoie mi pensas che ni ciui sentas che niai streboi, nia atingas la celon, kiel ni volus. Ja, ki estas tute homa, kaj mi pensas ke ankaŭ Zamenhof sentis tion fojfoje, de tempo al tempo. Aliflanke, mi pensas ke estas grave agnoski tiun senton, sed samtempe controbattaligin per costantezzo cae pazienzo en elaborado. No, esti constanta, tio esas la defio. Cia mi decidis comenzi ci tion videoserion pri la Zamenhofaj meditoj, mi pensis che mi esse iomete frenesa, cioè ne? 366 meditoi dum unu iaro sen pausoi, sen depende de cio ain. Sed aliflanke mi devas diri che jes tremetis la genuoi, sed ankaŭ mi sentis che esti konstanta donas al mi forton. Forton por cio, ne nur por la medito serio, mi diras. Ja, la costantezza nel lavoro è permessata dalla pazienza, cai la tria feroi cune, la tria aspetto ne dirò, laborato, costantezza, cai pazienza, e pensa che ili estas la fonte de espero. Espero non estas io naiva. Spero estas io concreta. Estas io kion ni construas tagon post tago. Ne venas de la cielo. Fontas el ni mem. Kai donas nian vivo povon, mi pensas. Nu, multon por meditici, ne? Mi doni salvi hodiaŭ.
Danke alla vorto di Zamenhof, kiel ofte ni vidis, validas ne nur laŭ la historia circunstancoj, sed generale. Pro tio mi pensas che Zamenhof vera estis filosofo. Kaj valoras la penon kun mediti sur la vortoj della originale Vercaro. Bene, mi saluto svi, mi desira salvi felician semainon, cae ni revidos aure audos nin morgau, restas nur por diri, antauen sen fine.